Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei vaega o le aso. Peitai ane la, ia, o le aso faapitoa lenei, ia ua faasino i ai o le aso Pentekoso, po o le aso na afio mai ai le Agaga Paia. Ia o lea la o le a agai sao i ai le tatou upu i lenei taeao, po o lenei foi itula, ia ae se i o tatou tatalo, le Alii o le matou Matua, lagona lava le faagaeetia, ona e le gata o lou agalelei o lou alofa, ia ua matou maua mai lenei aso fou ona o lou alofa ma lou agalelei. Ia agalelei mai lau upu folafola molimoli i aai o finagalo ma loto, ia ae faamaualuga ai lou lava viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ona o le Aso Sa lenei, o le Aso Sa o le Pentekoso. Lea la la faamatala atu ma tatou vaavaai totoa i ai, aua na o le tasi lava le aso faapenei i le tausaga i le kalena faakerisiano. Ia o le tele lava o taimi, e fetaui lelei lava la le taimi lenei e faapea ona aoaoina ai, ia pe molimoli atu ai foi e ala i le Afioga a le Atua ina ia faamautuina ai le moni ma le faamaoni o le tatou Atua o lo o tatou auauna ma galulue, ia ma tatou tapuai foi i ai. O le mataupu la lenei e faaulutalaina e faapea, O le Agaga Paia ma le Aso Pentekoso. O le Agaga Paia ma le Aso Pentekoso. A o le autu e faapea, feliuaina i le mana o le Agaga. Aua o le mea lea na tulai mai i le aso lenei. Ae se i o tatou toe tepa lava i tua, ae le i oo mai i le aso lenei, ona o folafolaga a le Alii o Iesu Keriso e faatatau i le Agaga Paia. O upu mulimuli la ia a le Alii o Iesu Keriso i le mataupu muamua o le Tusi a Galuega, a o lona fuaiupu e 8 fai mai, E maua foi e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou. Fai mai, E avea foi outou ma molimau ia te au, Ierusalema, Iutaia, Samaria, seia oo atu i le tuluiga o le lalolagi. O upu ia ma folafolaga a le Alii o Iesu Keriso na faia i ona ausoo. A o le Luka e 24 le fuaiupu e 49, e faapea ai upu foi a le Alii o Iesu Keriso i ona ausoo. Mai faauta foi, o te auina mai ia te outou le na folafolaina e lou Tamā. A ia outou nonofo i le aai po o Ierusalema, seia faaofuina outou i le mana mai luga. O upu ia, o upu a le Alii o Iesu Keriso. I le aveina ae o le Alii o Iesu Keriso i luga o le lagi, sa faapea ona siitia atu o ia i ao. A o lo o vaavaai ai latou ia sa mulimuli atu ia te ia, ova atu ma le 500 i latou sa faapea ona femaliuai le Alii o Iesu Keriso, ma lauga maoao i ona toe taimi mulimuli lea a o i ai i le lalolagi lenei. I le taimi tonu lava lea i totonu o le aai o Ierusalema, o lo o i ai tagata Iutaia mai lea aai ma lea aai o itu ma atunuu eseese o le lalolagi, sa faapea ona nonofo ai latou. A o lea ua foi mai Ierusalema, ona o le tausamiga o le Pentekoso, po o le tausamiga lea o vaiaso sa po o vaiaso Sapati. E tau o le Feast of the Weeks, po o le Feast of Pentecost. E faa-Iutaia le faaigoaina o le aso lea, o le Shavuot. O i la lea e molimau mai ai le mataupu 16, mataupu 16 o Deuteronome, a o le fuaiupu 16, lea e faapea mai ai, o tane tama, tama tane uma lava Iutaia, po o fea lava le mea e nonofo ai, e omai ia i le, i le taliasuaga lea po o le aso lea o le Pentekoso, ona o le Pentekoso, tusa o le 50 ai lea o aso mai le taimi sa faapea ona faamanatuina ai le Paseka. Lea la ua oo mai la i le vaitau lea, lea la e faapea ua omai uma ia tagata e toatele, ia tama tane o Iutaia, e omai la i Ierusalema i le mea o le a faasino, pe o i lea ua faasino i ai e le Atua, o i latou te feiloai ai. Lea la e faapea ai le upu a le Atua, a outou omai i le talisoaga lea, fai ai sau taulaga faapitoa. Lea tou te faalogo i aoaoga lea. I le aso la lea o le Pentekoso, a o i ai la i latou, ona manatua foi la le tala lea a le Alii o Iesu Keriso i le mataupu 24 Luka fai mai, ia outou nonofo i Ierusalema po o le aai, seia faaofuina outou i le mana. Omai loa le 120 lea faatalitali ma tatalo ai i i. Ae le iloa po o fea le isi au vaega lea e toatele. A o latou la lea, lea e amata ai loa le tusi lea o le galuega mataupu e lua, i le aso la lea na taunuu ai le folafolaga a. a le Alii po o le tatou Atua, le Alii o Iesu Keriso le tatou Faaola, o le a faapea ona auina mai ai le fesoasoani. Ae vaavaai la i le mataupu lea e lua, ou te manao lava ina ia uma lenei lauga ia po o lenei foi avea'i, ou te manao lava ua, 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 ua e maua mai se mea po o e teua foi se mea, ona e fai si tele o le mataupu. A ua faapea ona vaevaeina i se auala e mafai ona faigofie ai ona e manatua, ona o mea tonu lava ia lea na tutupu ai i le aso lea. O le mea muamua, o le, o le folafolaga po o le promise na folafolaina ai e le Alii o Iesu Keriso ia le afio mai o le Agaga Paia i le lalolagi nei. O lona lua, o le fememeai ma le le mautonu ina ua oo i ai tagata i le taimi lea, na afio mai le Agaga Paia, but the panic. O lona tolu, o le upu faaperofetaga lea na toe faamanatu ai i le lauga lea a Peteru, ua toe momoli pe ave ia loto tagata agai i perofetaga i le feagaiga tuai. Lona fa, o le faalauiloaina lea o le Alii o Iesu Keriso e ala lava i le lauga lea a Peteru. O le lona lima, o le filifiliga ma faaiuga a tagata ina ua fai ina ua uma le lauga lea a Peteru. Ma le vaega e ono po o le vaega mulimuli lea, o le finafinau o tagata ina ua latou iloa le mea moni, ia ma le mana o le Agaga Paia. I le amataga la i ai o le folafolaga po o le promise o i la, i le fuaiupu muamua seia tau atu i le fuaiupu e 4, fai mai sa i ai uma latou i le mea e tasi ma le loto e tasi. Fai mai na faafuasei lea le taalili mai le lagi pei se i o le matagi ua agi tele mai. Ua tumu mai ai le fale sa latou i ai. Fai mai ua iloa atu laulofaiva pei se i o le afi ua vaevaeina. Fai mai ua nofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina foi i latou e le Agaga Paia, ua afua ai ona latou tautala mai i gagana eseese. E vaavaai, sa i ai i latou i le mea e tasi, i le loto e tasi ma le agaga e tasi. O i latou ia 120, na latou faalogo i fetalaiga a le Alii po o, po o, o, o upu mulimuli a le Alii o Iesu Keriso. Lea la e i ai le 120, ona latou i ai lea i le mea e tasi ma le loto e tasi ma le agaga e tasi. Fai mai ona faafuasei lava lea. O le mea tatou te iloa i ai, o lo o i ai i latou i le mea lea, a o lo o i ai se, se manaoga po o se naunautaiga i le mea lea sa latou faalogologo mulimuli ai, i upu a le Alii o Iesu Keriso. Manatua foi le aso Pentekoso, e, e a foi, e 40 aso. E, a, e fitu ia, ia vaiaso foi ia po o sauniga lea po o tausamiga lea o vaiaso po o fitu o vaiaso. Ia, ona sosoo ai lea ma aso lea e tusa e 40 i ai. Lea la e aumai ai loa la atoa ai le 40 aso la lea e taua nei la e mai le taimi o le a foi o le Paseka agai i le talituaga lea i ai. Ae ma aso la ia e 10 la lea lea na afio ai Iesu i le lagi foi mai loa, e 50 aso. Aua a 7, 7, 49, o 49, ia foi ia, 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 ia aso. Ia ma le 10 la aso ia na faatali ai, aua o le uiga lena o Pentecost o le 50. Lea la e fai mai i i, a o i ai latou i le mea e tasi, se sa matuai faateia ai latou. O le mea taua e tatau ona e maua mai, this is the promise, o le mea lea lea na folafolaina. Ae fai mai na faafuasei lava, na latou faalogo uma i ai. E leai lava ma se isi e le i lagonaina. Na latou lagonaina le taalili matautia lea sa latou te faalogoina atu ai. E le gata ua latou lagonaina ma latou faalogoina, ae i ai le mea ua latou vaaia, ua i ai le mea ese lea ua i ai. E i ai le mea e le i oo muamua i ai. Ua i ai nei loulofaiva i luga o i latou taitoatasi. E le i i ai lava ma se isi na misi. Na i ai uma ia te i latou i luga o lea lava aso. Le gata na latou faalogo i ai, a lea ua latou vaai nei. Le mea lea na folafola, a la lea ua faataunuuina i le aso lea. A o i ai i luga ia te i latou taitoatasi, sa faapea ona faatutumuina i latou. O mea a le Atua e le misi se isi. E leai lava ma se isi e le i i ai se laulaufaiva i luga ia te i latou. Na tofu i latou ma le laulaufaiva i o latou lava i luga taitoatasi. O le matautia lea o le mea na tupu i le aso. E le gata na faatutumuina i latou, ae ua latou tautala mai gagana eseese. Latou te le i maua muamua, latou te le i iloa muamua, ae ina ua afio mai le Agaga Paia i lea lava aso, le mea na folafolaina, sa faapea ona faataunuuina ai ia le folafolaga na faia e le Alii o Iesu Keriso mo i latou. Faatutumuina i latou, foaina foi e le Agaga Paia ia te i latou gagana eseese. Manatua, e le o le Agaga Paia lea na tautala i gagana eseese. O i latou ia, Ae na foaia e le Agaga Paia o le Atua le gagana ia te i latou, sa afua ai ona latou tautala mai i gagana eseese. Vaega 2, o le fememeai ua i ai nei tagata. Ua tete'i nei tagata. Foliga mai, ua le gata i totonu o le afeafe aupito i luga lea na i ai, a ua le mafai ona taofiofi i le mana o le Agaga o le Atua. Sa le mafai i totonu i i ona taofia le mamalu ma le paia o le Atua, ona ua afio mai le Atua e ala i Lona Agaga Paia i luga o le afeafe lea. E le gata la ua faalogo ai i latou, a ua faapea ona faalogo mai ma tagata. Manatua foi la tagata lea e omai e faamanatu ia le taliasuaga lea o Vaiaso Sa. Lea la ua omai nei la, lea la e le iloa atu e latou le mea la e tupu i totonu. Pau o le mea lea ua latou faalogoina, e i ai le mea ua faapea ona pei o se mea ua taalili foi lele. Lea la e fai mai ai, sa nonofo i Ierusalema tagata Iutaia, e ua matatau i le Atua mai nuu uma lava o le lalolagi. Manatua la, o le feast lea, e tai pei e omai uma ai lava tagata Iutaia po o fea lava le mea la e nofo ai. Tai pei foi o tatou, a faapea e i ai ni mea e fai i Samoa, tatou aiga ma tatou o lea pei se reunion. Paga lea, e fanau le tama Samoa i Niu Sila, o le tama le Samoa, o le tina le Samoa, peitai ane, e le iloa faa-Samoa. Lea la ua o i Samoa, aua o le tagata Samoa, ae le iloa faa-Samoa. Faapea uma lava le mea lea ua tupu nei. Lea ua omai nei i Yerusalema, ae le iloa le gagana o lea e faamatalaina ai mea nei. Aua foi leaga e tofu lava le tagata latou ma le mea la e nofo ai ma lana gagana o lo o faapea ona ia tautala ai ma faapea ona fesootai ai. Fai mai, o latou lagona le taalili, faapotopoto mai lea o le motu o tagata. Fai mai, ua fememeai, manatua le vaega lona lua, o le fememeai po o le panic lea o tagata, ua latou le iloa le mea e fai. Faalogo atu i latou ua tautala mai lava le tagata latou i lana gagana, manatua la le tagata la ia, e eseese mea e omai ai. Ae faalogo atu, e matautia le mea lea ua omai. Ua malamalama le aveai lea e aumai i le aso lea. Aua foi leaga ua i ai le mamalu o le Atua ma le matautia o le Atua ma le silisili ese o le Atua, ua afio mai le Atua i le lalolagi nei e ala i Lona Agaga Paia. Lea la ua faalogologo atu ai i latou, ua ese le mea ua latou iloaina. Ua taumafai nei i latou se i faavasega po o le a tonu le uiga o nei mea. Aua foi leaga e le i omai faalogologo i ni tagata e tautala mai gagana eseese, na omai ona o le sauniga o le Pentekoso. Lea la e fai mai ai le fuaiupu e 7, ua segia uma o latou mauli, ua latou ofo, fai mai, faauta, e le o Kalilaia ea i latou uma o lo o tautala mai nei? E faapefea ona tatou faalogo atu taitasi i a tatou lava gagana na tupu mai ma ia? Fai mai ua tete'e, e faalogo atu le e le malamalama ai, a o la e malamalama ai le isi. Aua foi la e 120 i latou ia lea ua faapea ona faatutumuina nei e le mana o le Agaga Paia. Fai mai o i latou nei e toa-16 ia atunuu lea e omai ai i latou. O nisi omai Petia, o Metai, o Lama, Mesopotamia, o Iutaia, Kapatokia, o Pono, o Asia, o Furukia, Pafulia, o Aikupito, o Kurene, o Roma, o Iutaia, o tagata mai Kereta ma Arapi, fai mai ua latou faalogo atu i a latou lava gagana ua tautala mai ai i latou, ma ua tete'i ai latou, fai mai, e le o se vavega ea lea mea, aua e le i tupu muamua, o lea faatoa tupu i le aso lea, ona o le mana o le Agaga Paia. Ua taumafai nei latou e fai po o le a le mea ua tupu, faavasega le mafaufau, segia o latou mauli, matuai ofo ua maofa ua faateia, fememeai, fetautatalai, se a le uiga o nei mea? Peitai, o isi ua tauemu, o mea a le agaga o le Atua, e i ai lava foi ma e aamu, e i ai lava e ma e le talitonu. E le mafai ona e talitonu pe a e faaletino lou mafaufau ma lou tagata. Lea ua taumafai nei le tagata e faavasega e le tagata mea a le agaga. Lea ua taumafai nei le tagata e fika ina ia faafetaui le mea lea lona mafaufau, le mea lea e tulai mai. Faapea atu, fai mai le Afioga a le Atua, e le malamalama le tagata faaletino i tagata faaleagaga ma mea faaleagaga, ae mafai e le tagata faaleagaga ona faamasino mea faaleagaga ma le tagata faaletino. Aisea? Aua o mea a le agaga o mea ia a le Atua. Fai mai e le malamalama le tino i mea a le agaga, aua foi la ua na o le tagata e fesootai atu lona agaga i le agaga o le Atua. Lea la ua latou tu nei ae fai mai a, pei lava ua ou nana le vaega lea. Pei lava ua le manaia le mea, pei lava e tau faasee. Pei ni mea peso le mea a lau vaega lea. Ou te faapea atu ia te oe, e le ni mea fai mea ia na fai e le au soo. Fai mai ua foaia e le Agaga le gagana ia te i latou taitoatasi. O mea ia, na o mea a le Atua e mafai ona faagaganaina e le Agaga o le Atua, o lea ua tau tatala mai ai latou. E le gata ua faateia i latou, a ua fememeai, tauemu nisi, e lea ua onana ae ai i latou i le uaina suamalie. Aua foi leaga lea la, e le gata lea ua taunuu mai le folafolaga, a lea ua fememeai i latou, ua latou le iloa ona faamatala le mea lea e tupu, a o vavega ma faailoga ia e talanoa mai tagata, e matuai matautia lava le latou lagona, e moni lava ma faamaoni mea o lo o faapea ona tau tatala mai ai i latou nei, aua ua faaganaina i latou ma ua tautala mai i gagana eseese. Ona oo lea i le vaega lona tolu. O le vaega lona tolu, o le faataunuuina o le upu faaperofetaga. Tu loa i luga Peteru, le tagata palaai, le tagata loto vaivai, le tagata e nofo ma, ma taumafai e faavasega mea i lona mafaufau. Peitai ane, fai mai na tu le i luga o Peteru. Manatua, o lea na vaai i latou i totonu o le afeafe lea, ua i ai laulaufaiva afi nei, ua latou lagonaina le matautia o le mana ma le malosi, ua i ai nei le lototele ma le lototoa ua le fefe ai. Le tagata na o le pau lava lea o mea na ia faia, na o le fagota i lona olaga atoa, ae nofo loa ma sii mai le tusi a Ioelu le perofeta mataupu e 2, fuaiupu e 28, fai mai, faalogologo mai ia outou tagata Iutaia ia te au, faalogo mai. Aisea? Fai mai o le mea lenei na fetalai ai le perofeta o Isai, o le perofeta o Ioelu. Fai mai, o ona aso e gata ai, o lo o faapea mai ai le Atua, e iu ina liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma lava. E liligi mai ai le a? Le agaga paia o le Atua i luga ia te i latou. Fai mai le tala a Peteru, vaai outou, e le o ona nā tagata nei, o lea faatoa ta le 9 i le taeao. O le tagata ona, faatoa sue lava le mea ona i le afiafi. Aua foi pogisa loa ia ona fealoaloai lava lea ma faavalevalea solo ia tulou. A o le tagata lea, lea ua ona i le Agaga Paia o le Atua, na o mea lelei lava ia e talanoa mai ai, ma mea e le i iloa muamua, aua ua i ai le agaga ua faatutumuina ai i latou. E le gata ina ia faailoa atu le perofetaga lea, a o le vaega e lua o le galuega o le lauga lea ma le galuega lea ua taumafai nei ia Peteru se i faailoa i tagata ma momoli atu le mea lea, leai o le mea lea, o le mea moi lava le mea lea ua fai. Vaega lona lua lea, nofo loa Peteru ma faailoa i ai le Alii o Iesu Keriso. O le faalauiloaina lea o le Alii o Iesu Keriso, manaia ia o tala a le Alii o pe, tala a le Alii o Peteru na faia e ala i le agaga o le Atua faatumuina. Fai mai, tou te iloa Iesu Keriso, le mataupu lava le lua o le fuaiupu 22, 36. Fai mai, o ia lea na faasino lima i ai le Atua. O ia lea o Iesu Keriso lea. Fai mai paga lea, ua outou mauaina o ia, ma outou faatautauina ia te ia i luma o tagata faaletaupulea, ma outou faasatauro ia te ia, ma outou fasioti ia te ia. O upu ia, o upu a Peteru e faalauiloa atu ai, o Iesu Keriso a, o ia lea ua ala ai ona oo mai le aso lea. Manatua foi, ia e manatua mai lava le mea lea faamolemole, O le maliu o Iesu Keriso i luga o le satauro, o lona toto ua faamamaina ai tatou. A leai le toto lea o Keriso e faamamaina ai tatou, e le mafai ona afio mai le Agaga Paia i totonu ia i tatou. Aisea? Leaga e tatau ona mama le mea e afio mai ai le Agaga Paia o le Atua. O le toto o Keriso e faamamaina ai le malumalu lea, aua o tatou o le malumalu o le Atua. Ae le mafai ona afio le Agaga o le Atua pe a le faamamaina muamua i tatou le toto o le Alii o Iesu Keriso. A lea na faamamaina loa, aumai loa ma le Agaga Paia lea. Fai mai Iesu, a ou alu atu, ona afio mai lea o lea ua folafolaina. Lea la ua oo mai le aso lea, tulai loa Peteru, faalauiloa, o Iesu lea, se o outou na outou mauaina, o ia sa outou sailia lava ia ma outou maua ma outou faatautau faasatauro ia te ia, a o ia lava lea na lima tusi, tusi i ai le Alii i le Atua. E le gata i lea, faapea mai upu a Peteru, tou vaavaai outou i le gafa o Tavita na folafola i ai o le a nofo ia i le nofoalii e faavavau. O le eseesega o Tavita, fai mai o lo o i ai le tuugamau o Tavita ma i tatou i le taimi lenei. O Iesu Keriso, e le i i ai se tuugamau na teuina ai o ia. Tusi a Salamo, fai mai upu a Salamo, fai mai o ia o le tagata paia e le oo le pala ia te ia, e faasino le Alii o Iesu Keriso. Fai mai tala a Peteru, a o Tavita, leai, o lo o ia i tatou le tuugamau o Tavita seia oo mai i le aso lenei. O le faalauiloaina lea o le Alii o Keriso Iesu. E le gata na faailoa i ai le perofetaga mai ia Ioelu, a ua toe faalauiloa i ai e le, e, e, le, e, le, e, le, e le soo lenei o Peteru i tagata Iutaia lenei faalogologo mai ma tagata ua omai mai ia vaega ma tuluiga o le lalolagi ina ia faamanatuina le aso Pentekoso. Ua faapea atu, o Tavita, o le gafa lea na agai mai ai. Peitai ane, o Iesu Keriso, o ia lava lea o lo o nofo le nofoalii lea e faavavau mo i tatou. E le eseesega la lea. Le gata ina ua faalauiloa atu ia te i latou, a o le upu taua o lo o i ai i le fuaiupu 33, fai mai, o le mea lava lea na maliu ma tanumia ai o ia ua toe tu, ma na matou molimau lona toe tu. Fai mai ua siitia o ia e le Atua. Fai mai ua maua e ia mai le Tama le Agaga Paia na folafolaina, ma liligi mai le Agaga Paia e pei ona outou iloa ma faalogo ai nei. Fai mai tala Peteru, o le mea lea. This is it. E leai se isi mea e toe ese mai i le mea lea. O le mea lea na fai mai ai le perofetaga a Ioelu, o lea ua faataunuuina i le aso lenei. A faalogologo i latou ina ua faalauiloa atu, fai mai e le gata na tete'i i latou, e toe faalogo atu ua faalauiloa mai e le gata o le perofetaga a Ioelu, a o le faalauiloaina mai o le Alii o Iesu Keriso, na ala ai ona mafua le faamoemoe lea ona o le fesoasoani ua le o toe i ai faatasi ma ona ausoo, a lea ua foaina mo i tatou. Lea fai mai, e ia te outou seia oo le faavavau ma outou fanau. I le taua lea, ina ua latou faalogologo, ona oo mai laia i le vaega 5, ona i ai lea o le latou filifiliga e fai i o latou loto. Aisea? Ua uma nei le meia, ua uma nei le tei, a ua faalogo atu, ua ese lava le avea'i lea ua aumai. Ona fai ai loa lea o latou filifiliga, auā ua faapea mai loa i latou ina ua tali mai, ona ua tuia o latou loto, o le a ea se mea matou te faia? Peter, what can we do now? O le a se mea matou te faia i le taimi lenei? Ina ua faalogo atu i latou i upu a lau aposetolo, na augani mai lea, se a se mea matou te faia? Tali atu lea Peteru, Salamo, papatisoina outou i le suafa Iesu Keriso, mo le faamagaloina o outou agasala, ona maua lea e outou le mea foai fua a le aga a le Atua, o lona Agaga Paia lea. E te talia loa le Alii o Iesu Keriso, ua ia te oe le mea foai fua a le Atua. Manatua, o le satauro ma le toto o Keriso, ua faapea ona i ai le faafesuiaiga mamana, a o le Agaga Paia i le aso Pentekoso, ua tatou maua ai le mana lea na folafolaina mo i tatou. Fai mai lea o tala a Peteru ina ua faaauau ai lana tala ia i latou ua saili po o le a se tali, faapea atu, Aua o ia te outou ma a outou fanau le mea ua folafolaina mai, atoa ma e o mamao uma lava o i latou uma e valaauina e le Alii lo tatou Tama. Fai mai, toe faapea atu ia te outou, o le mea lea mo outou ma a outou fanau. Ou te faapea atu ia te oe, a o lo o e faapea ona e maua mai lenei itula, o folafolaga ma faamanuiaga nei, e le gata ia te oe, e le gata ia te au. E tuufaasolo i tupulaga ma tupulaga. Aisea? O le mea ua folafolaina e le Atua, o le meaalofa sili lea mai le lagi mo i tatou, o Lona Agaga Paia lea. Fai mai ona papatisoina lea o i latou, e le gata ina ua latou talia le upu ma le fiafia, a o lea lava ituaso ua faaopoopoina ai ia e faapea ona talitonu ma faatuatua i le Atua. Le lauga lea a Peteru, na ona toe faamanatu lava le tagata e le i aoaoina i Tulafono ma vaega o le Afioga a le Atua i le feagaiga tuai, ae na tulai mai i le lototele ma le loto. Aisea? Aua ua i ai le mana ma le faauuga a le Agaga Paia i luga ia te ia. O le vaega e 6, ina ua faapea ona i ai i latou, ona latou finafinau ai lea i le Atua. Ina ua lagona ma ua latou iloaina ma ua latou mautinoa ma talitonu le mea ua faia e le Atua e ala i Lona Agaga Paia ina ua afio Iesu Keriso i le lagi ae auina mai le fesoasoani sili o le Agaga Paia lea, fai mai ona latou i ai lea i le mea tasi, Ua latou vaavaai i aposetolo o latou faia e le gata o vavega a o faailoga e tetele. Aisea? O mea ia o mea a le Agaga Paia. E le mafai e le tagata, a ua mafai nei ona o le mana matautia o le fesuiaiga mamana lea na fai i luga o le satauro, a lea ua i ai nei ia i latou le feliuaiga mamana lea mai le tagata loto vaivai ua loto tele, ma le tagata fefe ua le, ma le palaai ua faapea ona tulai mai o le loto malosi ma le loto ua toa i le Atua. E le tagata sa faapea ona le mau upu a ua faaganaina le agaga o le Atua, aua ua i ai nei le mana o le Atua e ala i lona Agaga Paia i luga ia te i latou. E le gata i lea, ua latou i ai i le malumalu i lea aso ma lea aso ma le loto e tasi. Ua faataua le mafutaga, ua faataua le isi i le isi. Fai mai, ua latou tausi faatasi, ma ua latou faaputu faatasi a latou mea. Ua le faapea atu o le mea leai, o le mea leai. Ua faatau a latou fanua, ua latou pulu naunau, ua finafinau, ua lagona le fiafia i mea ua latou vaaia, ma ua latou iloa le suiga fou ua tulai mai ona o le Agaga Paia o le Atua. Faaopoopoina le Ekalesia e ala i ai ua faaolaina mai lea aso i lea aso, fai mai ua latou nonofo i lea mea, a ua alofaina i latou. Ua latou lagonaina le matautia o le fesuiaiga lelei lea ina ua feliuaina o le latou ola mai le tagata tuai i le tagata fou, mai le tagata vaivai i le tagata malosi, ma le tagata sa le amanaiaina, a ua faapenei ona faatauaina e le Atua. Sa mamao a ua latalata mai ona o le a? Ona o le faiva a le Agaga Paia o lo o faia nei, o lo o faapea ona galue i loto ma finagalo. Vaega mulimuli, o le a se aoga? O le a se faasinoau mo i tatou? O le a se luitau mo tatou tagata? Na ona ou faapea atu, muamua, e taua le lotogatasi. Taua le i ai o loto e faatasi e fai ai se mea. E le o le toatele po o le toagaogao, a o e o lo o i ai le loto e tasi ma le agaga e tasi ma le manatu e tasi e mafai ai ona galue mai le agaga o le Atua ia i tatou. Fai mai upu a le Alii o Iesu Keriso, fai mai, e le mafai ona ou fai se mea pe a le aumaia e lou Tama, o maua ma lou Tama, e tasi lava i maua. A tasi o tatou loto, ou te faapea atu ia te oe, e le o toe mafai e le fili ona maua sona avanoa, aua ua tasi i tatou faatasi ma le Agaga Paia, e galue mai le Agaga o le Atua ina ua tasi le loto, tasi le agaga, tasi le manatu, tatou te faia ai se mea mo le tatou Atua lelei ma lo tatou Atua silisili. Taua le lelei o lau faalogo. Fai mai le mataupu e 4 le tusi a Mareko, fai mai ia oe i mea e te faalogo i ai. Aua te faalogologo i mea e le sao ma mea e le lelei. Faalogo i le aoaiga, faalogo i le musumusuga, faalogo i le fetalaiga a le Atua i totonu o lou tagata e ala i le upu a le Atua. Taua lou laulaufaiva. Pei ona i ai laulaufaiva nei i luga ia i latou, le laulaufaiva lea ua fai mai, o le upu o le ola ma le oti o lo o i ai lea i lou fofoga. Faaaoga le mana o lo o i ai i lou fofoga, aua o lo o i ai ma le pule ua avatu e le Atua ia te oe e te tautala ai i mea e le o i ai i lenei vaitau po o fea lava o i ai lo tatou soifua ma le ola, tautala i ai i le mai o lo o ia te oe. Tautala i le tau le maua ma le tau faasoasoa o mea o i ai. Tautala i le siomaga le lelei o lo o i ai ou tuaoi. Tautala i ai, aisea? Ua i ai ma le Agaga Paia i luga ia te oe. E te tautala e le Afioga a le Atua e faataunuuina le mana a le Agaga Paia ia upu mai Lana Afioga aua e femolimauai le Agaga Paia ma le upu a le Atua ina ia faataunuuina mea uma e viia ai le Atua soifua. Ia e iloa le tautala i gana eseese, o le faailoga lea o le papatisoga a le Agaga Paia. Taatia a tatou aoaoga, taatia ni o tatou manatu, tatou toe o i le upu a le Atua. Aisea? O le faailoga lea na aumai e le Atua pe a papatisoina i tatou i le Agaga Paia. Manatua, o le mana o le Agaga Paia e i ai lana faauuga, e faauuina ai tatou, e faagaganaina ai tatou, e pei ona i ai i luga ia Petera. Po o le a lava le valaau a le Atua i lou soifua ma lou ola, ae i ai le faauuga a le Atua ia te oe, e aumaia upu lelei mai lou tagata, e aumai upu faalaeiau ma upu faamalosiau mai totonu ia te oe, aua o lo o i ai le Agaga Paia i totonu ia i tatou, e ala i le mana ua faapea ona i luga nei ia i tatou. O le Agaga Paia lea na te faaui ia te oe, te maua ai le lototele, e le gata i lea, e mafai ai ona faaolaina nisi e ala i lau molimau atu, ona ua ia te oe le mana lea o le Agaga Paia. Ma le mea mulimuli lea ou te faapea atu, e leai lava se mea tatou te mafaia pe a leai le Agaga Paia. Aunoa le Agaga Paia mai tatou. E aumā mea ua tatou maua nei. E aumā mea ua tatou ausia. Pe a leai se malosi, leai se mana, le mafai ona tatou molimoli atu le viiga i le Atua, ona ua fai lo tatou iloa, fai lo tatou malosi, fai lo tatou poto masani, ua fai le poto aoaoina, a ua tatou le faalagolago ia te ia, o ia o le tatou fesoasoani sili. I le aso, a o i ai latou i le mea tasi, na faafuasei lava ona oo mai le mamalu a le Atua e ala i le Agaga Paia. I lenei vaitau ma lenei vaitau tausaga, ou te faapea atu lava, o le vaitau lenei o le Agaga Paia. O lo o faapea ona taofiofi le tele o mea, ona o le Agaga Paia o le Atua o lo o i ai nei i le lalolagi lenei. Fai mai a aveese loa le Agaga Paia lea ma afio ese atu le Agaga Paia lea, pe a oo i le taimi o le siitiaga o le Ekalesia ma ua le o toe i ai le lalolagi lenei, ona tatou molimauina lea o se lalolagi tatou te le iloa muamua. Peitai ane, o oe lea ua e talia le Alii o le ola, le Alii o le soifua, le Alii o Iesu Keriso, na auina mai e le Atua le Tama mo i tatou le meaalofa, o Ia lava o le tatou Faaola. Lea ua tatou maua Keriso pe a e talia o Ia e avea mo Alii mo Faaola, ae moomia le mana e mafai ai ona e ola i le olaga lenei ai. O le mafuaaga lea na auina mai ai le Agaga Paia mo i tatou, o le tatou fesoasoani sili lava. Ina ua fesili ia se tasi o alii Hindu i se tasi misionare Kerisiano, na faapea lea o lana tala, fai mai, na ou faitau i le Tusi a Galuega, ou vaavaai ai laia i le matautia, le fesuiaiga o le mana o le Atua. O e sa faapea ona le taualoa ua latou mafai nei ona latou tulai ma ua amanaiaina i latou. Vaavaai i le mana o le faamalologa mai le taimi na afio mai ai le Agaga Paia i le Tusi a Galuega Mataupu e 2. Ona fesili lea o le alii lea Hindu le misionare Kerisiano, fai mai ai, ua e tau i ai? Ua e tau i ai? Aua o le fatu lea ma le agaga lea o le talalelei. A lana fesili, ua e tau i ai? Ou te faapea atu ia te oe, a faapea e te le i maua le mana lea ma le fesuiaiga lea e ala i le lelei o le Atua i le mana ua foaina mai o le Agaga Paia lea, ou te faapea atu lava ia te oe ma lau fesili, ua e tau ea i ai? A faapea e te le i tau i ai, ou te faapea atu ia te oe, o le tele latou o le lelei o le Atua tatou te le i taea, tatou te le i iloa, aua na o Ia lava e mafai ona faailoa mai mea o le lagi ma mea lilo o le Agaga Paia lea o le Atua. Ina ia faamanino ma faaiuina i le tatou avea'i i lenei ituaso, ou te faapea atu ia te oe, o le autu ma le faamoemoe o lenei aso, o le Agaga Paia ma le aso Pentekoso. A lona autu, feliuaina i le mana o le Agaga. Leai se mea tatou te mafaia se vagana le Agaga ma le mana o le Agaga Paia o le Atua. Pei ona e faalogologo mai i le vaega muamua o le folafolaga po o le promise lea na folafolaina mo i tatou e le Agaga Paia. Lona lua, ina ua fememeai tagata ina ua afio mai le Agaga ma ua liligi mai le mana o le Agaga Paia o le Atua, sa le mautonu. They were panic. Lona tolu, sa faamautuina le lauga muamua a Peteru i le upu faaperofetaga mai le tusi o Ioelu. Lona fa, e le gata o le faalauiloaina o le tusi a Ioelu ma le perofetaga, a na ia faalauiloaina i le gafa o Iesu ma le mafuaaga na afio mai ai le Alii o Iesu Keriso, ina ia afio ia i le lagi, ae afio mai Lona Agaga Paia ina ia mafai ona fai ma fesoasoani mo i tatou. E le gata i ina, ina ua latou faalogo i le molimau lenei ma le lauga a Peteru, na latou faia ai a latou faaiuga ma filifiliga sao. E le gata ina ua uma ona latou faia, a ua latou lagonaina se lagona fou, se ola fou, ma se isi olaga e le i ola muamua ai. Lea na latou finafinau ai loa, ma latou faia lava mea uma ina ia faapea ona viia ai le Atua. Faapea atu foi ia te oe, a faapea e te le i faia lava sau filifiliga, e le i oo foi i lou loto le tele o le mea ua faia e le Atua ma Lana fesoasoani. E le o se aso taua ea lenei ma se vaega o lou soifua e mafai ai ona e faapea atu, Le Alii e lou Atua, o a'u o le tagata agasala. Faamamā mai a'u le tagata leaga i lou toto paia. Ou te talia oe avea mou alii ma ou faaola. Faataga oe, Agaga Paia, afio mai i totonu o lou ola. Te alofa ia te oe, ona o le suafa o Iesu. Amen.